Pemirsa, warga korban tanah longsor Dusun Kerajaan, Desa Jambesari yang hingga saat ini masih tinggal di perumahan karyawan PT PN 12 Gunung Gambir. Saat diperiksa tim medis dari Puskesmas Sumber Baru, sebagian korban diketahui menderita flu batuk dan hipertensi. Untuk mencapai tempat pengungsian harus berjalan kaki di medan yang ekstrim penuh lumpur. Bahkan Kepala Puskesmas Sumber Baru Dr. Ivan Aldiansa Halim sempat terperosok ke dalam lumpur setinggi pinggang orang dewasa. Namun kemudian berhasil ditolong oleh relawan termasuk TNI dan Polri. Tim Puskesmas Sumber Baru gerak cepat turun langsung melakukan pemeriksaan kesehatan ke lokasi terdampak longsor. Kepala Puskesmas Sumber Baru Dr. Ivan Aldiansa Halim mengatakan korban longsor Desa Jambesari perlu ditinjau dan diperiksa kesehatannya. Kondisi korban sangat memprihatinkan, rata-rata menderita sakit influenza, batuk pilek, dan juga hipertensi. Untuk influenza dan batuk pilek bisa disebabkan karena faktor cuaca yang tidak menentu, sedangkan hipertensi disebabkan karena faktor usia. Di samping itu, terjadinya longsor juga menimbulkan dampak gangguan psikosomatis, yaitu kondisi yang menggambarkan saat munculnya penyakit fisik yang diduga disebabkan atau diperparah oleh kondisi mental. Dr. Ivan berharap para korban diberi perhatian ekstra, terlebih lagi kondisi kesehatannya. Rata-rata menderita batuk pilek influenza. Gejala itu mungkin karena saat ini terdampak dari tanah longsor dan psikosomatis mereka, maka psikologis mereka terkena, Pak. Ya, karena juga terdampak faktor ekonomi. Nah, ini kita harus memberikan perhatiannya ekstra kepada mereka. Karena mereka sungguh memprihatinkan ya kondisinya saat ini. Dari Sumber Baru, Sugito Jembersatu TV melaporkan.